Кӕм цы рцыд, уынаффӕгӕс национ телекомпани Ирыстоны эфиры Гогаты Марат мӕ ном ӕмӕ цыбырӕй хабӕртты тыххӕй. Мурат, уӕддӕр дӕ уарзӕм, ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты ӕгас Ирыстоны цӕрджытӕ. Абон нӕ богал ссыд йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Йӕ размӕ адӕм раивылдысты. 12 федералон проектыл кусдзӕн нӕ республикӕйы хицауад. Ахсджиаг фарста Уӕрӕсейы президенты бадзырдтӕ куыд ӕххӕст кӕнӕм, уый. Алы къабазмӕ дӕр хицӕн цӕстдард, бӕрнон кусджытӕ сыл ӕрдзырдтой. Дыгуры район дыргъы бын ма фӕуа, ӕгайтдӕр ма Цӕгат Ирыстоны ӕрдзон уавӕртӕ иттӕг хорз сты дыргъы куыстӕн. Сӕрӕн адӕмӕн ӕрмӕстдӕр куыст ратт ӕмӕ хорз хатдзӕгтӕ фендзынӕ. Сабаты ӕхсӕвӕй кӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый Мӕскуыйӕ ссыд. Абон Цӕгат Ирыстоны хъуысынц Гасситы Мураты номыл ныхӕстӕ. Йӕ чысыл райгуырӕн бӕстӕйы йыл кӕддӕриддӕр зӕрдиагӕй ӕмбӕлынц. Ӕмӕ кӕд уӕлахиздзау Александр Усик ссис, уӕддӕр спортуарзджыты фидарӕй уырны, Мураты егъаудӕр ӕнтыстытӕ нырма разӕй сты. Иры дзыллӕ абон сӕ уарзон спортсменимӕ фембӕлынмӕ ӕрбамбырд сты Беслӕны аэропорты. Семӕ нӕ уацхӕсджытӕ дӕр. Аэропортмӕ хӕстӕг фӕндагыл 2 километры бӕрц лӕууынц хӕдтулгӕтӕ. Аэропортмӕ та бацӕуӕн дӕр нӕй. Уый хуымӕтӕджы нӕу. Абон Гасситы Мурат егъау ерысты фӕстӕ ссыд Ирыстонмӕ. Ацы цины хабар ӕрбангом кодта сӕдӕгай адӕмы. Абон аэропорты хъуысыд ӕрмӕстдӕр Гасситы Мураты ном. Ӕппӕтдунеон боксерты ерысты кӕронбӕттӕны Гасситы Мурат фӕхӕрд ис Александр Усикӕн. Украинаг боксер Александр Усикимӕ тох кодтой фыццаг уӕззау уӕзы чемпионы ном райсыныл ӕмӕ боксы цыппар роныл, уыимӕ ма Мохаммед Алийы кубок рамбулыныл. Фыццаг раундӕй дӕр бӕрӕг уыд, Мураты ныхмӕлӕууӕг тыхджын кӕй у ӕмӕ йыл фӕуӕлахиз кӕнын ӕнцон кӕй нӕ уыдзӕн, уый. Александр Усикы фӕлтӕрддзинад ӕмӕ йӕ техникӕйӕн ныхкъуырд лӕвӕрдта Мураты тыхджын цӕф ӕмӕ удыхъӕды фидардзинад. Тохы рӕстӕг нокдаун, уӕлдайдӕр та нокаут иу раунды дӕр нӕ уыд. Уымӕ гӕсгӕ кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕ тӕрхонгӕнджытӕ кодтой. Хъуыддаг афтӕ рауайдзӕн, уый ӕнхъӕл ничи уыд. Мураты арӕхстдзинӕдтӕн стыр аргъ чи кӕны, уыдоны фидарӕй уырныдта, Мурат ӕнӕмӕнг суыдзӕн уӕлахиздзау. Фӕлӕ спорт спорт у. Мурат цӕмӕн фӕхӕрд, уый дӕр бирӕтӕ бамбӕрстой ӕмӕ йыл ничи фӕзӕрдӕхудт. Абон алкӕй дӕр фӕндыд сӕ уарзон спортсмен ӕмӕ чемпионӕн уӕддӕр дӕ уарзӕм зӕгъын. Спорты алцыдӕр вӕййы. Зӕгъын ма хъӕуы уый дӕр ӕмӕ ахӕм егъау ерысты историйы фыццаг хатт архайдта ирон лӕппу. Ӕрмӕст уый дӕр у стыр ӕнтыстдзинад, иннӕтӕн та сӕрыстырдзинад. Ирӕттӕ размӕ йӕхи ныхӕстӕ рахӕм у. Ирӕттӕ фидар уӕм амӕй фӕстӕмӕ ноджыдӕр. Мӕнӕ фӕхӕрди, уӕддӕр ын у уӕлахисы барс ед. Уӕлахизӕй бонуӕ уый тыххӕй мӕ сӕдӕрттӕг ма йын нӕ рауади мӕнӕ ирын дыккаг хатт сӕ мӕ сит кӕна мӕ итӕ сараза виводтӕ ӕйин фӕтас ӕмӕ мӕ фӕстӕдӕр фылдӕр уӕлахиздзинӕдтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм мах. Мурат ирон Гасиев, нӕхъӕн Ирыстон нӕ, фӕлӕ нӕхъӕн Урус, нӕхъӕн, ма куыдӕй зӕгъон, нӕхъӕн ирон адӕм фӕуӕлахиз кодта. Мӕ Мурат уӕлахиз у, дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ай, ай хӕрд нӕу, ӕви у, куыдӕй зӕгъон, ацы хӕрды фӕстӕ дын иууылдӕр уыдзысты ӕмбылдтытӕ. Так что, Мурат, дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ирӕттӕ размӕ! Мурат, ирӕттӕ размӕ! Хӕдтӕхӕгӕй Мурат фӕстаг рахызт. Адӕм ӕй куыд ауыдтой, афтӕ аэропорты фӕзыл анӕрыд Мурат чемпион, зӕгъгӕ. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ йӕ нымайынц национ хъӕбатырыл. Кӕд ивгъуыд бонтӕ ӕнцон нӕ уыдысты, уӕддӕр Мурат ӕрхӕццӕ ис йӕ къонамӕ ӕмӕ йын уый сӕйрагдӕр у. Дзӕуджыхъӕуы цас рӕстӕг фӕуыдзӕн, уый бӕлвырд нӕу. Фӕнды йӕ бинонты ӕмӕ хӕлӕртты хсӕн баулӕфын, йе уӕнгты ног тых бауадзын. Ӕмӕ та уӕд ногӕй райдайдзӕн тренировкӕтӕ кӕнын ӕмӕ ног уӕлахизтӕм тырнын. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ рӕдыдтыл бакусдзӕн ӕмӕ йӕ спортивон фӕлтӕрддзинад хуыздӕр кӕндзӕн. Ӕхсызгон мын у, адӕм мыл афтӕ кӕй тыхстысты, мӕ фарс кӕй хӕцыдысты, уый. Раст зӕгъгӕйӕ мӕ нӕ фӕндыд, цӕмӕй афтӕ рауайа, фӕлӕ уый спорт у. Цард ууыл нӕ фӕцис. Хуыцауы фӕндӕй мӕхиуыл кусдзынӕн, цӕмӕй иу тохӕй иннӕмӕ хъаруджындӕр ӕмӕ тыхджындӕр кӕнон. Алы нусы дӕр ӕрфидар вӕййы йӕхи хъайтар. Абон иууылдӕр бамбӕрстой, Гасситы Мурат кӕй ссис дыууын фыццӕгӕм ӕнусы хъайтар. Бирӕты цард аивта, бирӕ цӕуылдӕрты сахуыр кодта. Ӕрыгон фӕлтӕрӕн у дӕнцӕгӕн хӕссинаг. Ӕрбагом кодта мингай адӕмы. Нӕ республикӕйы ӕмӕ нӕ бӕстӕйы кад бынмӕ не руагъта, уымӕ гӕсгӕ йӕ иууылдӕр тынг уарзынц. Брытъиаты Феликс, Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Амалхъомдзинады рӕзтӕн Цӕгат Ирыстоны ис закъонмӕ гӕсгӕ бардӕттӕг ӕмӕ инфраструктурӕйы гӕнӕнтӕ. Уый тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕджы цур амалхъомдзинады советы фыццаг ӕмбырды фехъусын кодта нӕ республикӕйы экономикӕйы райрӕзты министр Томайты Хъазыбег. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ амалхъомдзинады фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн ныртӕккӕ ӕххуыс кӕнынц гранттӕ райсынӕн. Зӕгъӕм, хъӕууон хӕдзарады министрад 3 милуан сомы бӕрц субсидитӕ дих кӕны стурвосы куыстгӕнджыты хсӕн, милуан ӕмӕ ӕрдӕг та зайӕгойты куыст чи кӕны, уыдоны хсӕн. Амалхъом адӕмӕн фадат ис зӕххытӕ хаццоны райсынӕн дӕр. Уый тыххӕй ӕрхъуыды кодтой сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Ныридӕгӕн сӕ 18 адӕймаджы ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынц. Уый ӕрмӕст ацы аз, фӕлӕ ӕмбырды архайджытӕ куыд загътой, афтӕмӕй хъӕууон хӕдзарад парахат кӕныны ис зындзинӕдтӕ дӕр. Бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ, зӕххыты кадастрон аргъыл кӕй бафтыд, уый. Уый фӕбӕрӕг муниципалон бюджеттыл. Хицӕн фарста амалхъом адӕймӕгты ӕмӕ энергетикты ӕмгуыстад. Сӕ лӕггӕдтӕ зынаргъӕй-зынаргъдӕр кӕй кӕнынц, уый фӕзыны амалхъом адӕмы куыстыл ӕмӕ сӕ къуылымпы кӕны. Ахӕм сӕ арӕх сӕ куыст дӕр бауромынц. И поддерживать будем, конечно, тех предпринимателей, которые уплачивают налоги, которые, не прикрываясь фирмами-однодневками, законно ведут свой бизнес, заботятся о своих сотрудниках, создавая им достойные условия для работы. И, конечно же, не забывая интересы республики не только по отчислению налогов, но часто складываются определенные обстоятельства, когда бизнесу необходимо, ну, необходимо бывает поддерживать те или иные акции, проекты, которые на территории республики реализуются. И хотелось бы, чтобы мы также совместно анализировали, кому какие средства предоставляются и на какие цели. И какой результат они приносят для республики. Создаются ли рабочие места и так далее через эти инструменты поддержки. Республикӕйы хицауад бакусдзӕн 12 федералон проектыл. Уый тыххӕй фехъусын кодта Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Ӕмбырды архайдтой министрадты разамонджытӕ ӕмӕ бӕрнон кусджытӕ. Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕрӕсейы президенты бадзырдтӕ ӕххӕст кӕнын ахсджиаг хъуыддаг у, уӕлдайдӕр та национ нысантимӕ баст фарстатӕ. Зӕгъӕм, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады уавӕрмӕ хъӕуы лӕмбынӕг цӕст дарын. Онкологон ӕмӕ зӕрдӕйы низтимӕ тох кӕнынӕн та арӕзт уыдзысты сӕрмагонд мадзӕлттӕ. Бындуронӕй ивд цӕудзысты сывӕллӕттӕн медицинон ӕххуыс райсыны ӕмӕ ӕрыгон специалистты цӕттӕдзинады домӕнтӕ. Ахуырадимӕ баст национ проекттӕ хауынц нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм уагдӕтты арӕзтад. Бӕстыхӕйттӕ медицинон кусӕнгӕрзтӕ ифтонг кӕндзысты грантты фӕрцы. Адӕмы цӕрӕн уавӕртӕ та хъуамӕ фӕхуыздӕр уой кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕй сӕ ногтӕм раивыны фӕрцы. По всем важным направлениям нашей деятельности. Это образование, здравоохранение, культура, безопасные качественные дороги, жилье и комфортная городская среда, направление экономического роста, то есть, в принципе, те направления, которыми мы сейчас и занимались, но решение задач выходит на более высокий уровень. Хуссар ӕфсӕддон зылды фӕндзайӕстӕм ӕфсады бастдзинады хайады службӕгӕнджытӕ ард бахордтой. Ацы мадзал ӕфсады у тӕккӕ ахсджиагдӕр. Ӕфсӕддонтӕ сӕ къухты хӕцӕнгӕрзтӕ, афтӕмӕй ард бахордтой, Фыдыбӕстӕйы раз сӕ хӕс ӕнтыстджынӕй кӕй ӕххӕст кӕндзысты, кад ӕмӕ намысимӕ кӕй службӕ кӕндзысты ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнынмӕ цӕттӕ кӕй сты, уый тыххӕй. Кадджын мадзалы архайдтой республикӕйы ветеранты советы минӕвӕрттӕ, авиацийы инӕлар-майор Къаболаты Солтан. Ӕфсӕддонты фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты сӕ ныййарджытӕ ӕмӕ ӕмбӕлттӕ. Ардхӕрды фӕстӕ ӕрыгон лӕппутӕн райдайдзысты сӕрмагонд ахуыртӕ, амондзысты сын хӕцӕнгарзимӕ ӕмӕ ӕфсӕддон техникӕйӕ куыд пайда кӕнын хъӕуы, уый. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ бӕрӕг кӕнынц машинӕтӕн лӕууӕн бынӕттӕм домӕнтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Социалон хызӕгты адӕм арӕх равӕрынц закъонхӕлдтытӕ ӕвдисӕг къамтӕ. Ахӕм ӕвдисӕнтӕ ӕгӕр бирӕ кӕй систы, уымӕ гӕсгӕ инспектортӕ сарӕзтой ӕнӕрадон рейд. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ фыццаджыдӕр ацыдысты Ватутины ӕмӕ Бутырины уынгты тигъмӕ. Сбӕрӕг кодтой ӕппӕт аиппытӕ. Ныр закъонхалджытӕ баййафдзысты ӕфхӕрд. Кӕйдӕр 500 сомы фӕивар кӕндзысты. Закъоны сӕрты иу хаттӕй иннӕ хатмӕ чи ахизы, уыдон та ивар фидын бахъӕудзӕн 1500 сомы онг. Фӕткъуытӕ, кӕрдотӕ, балтӕ, чъерамитӕ – ӕппӕт уыцы дыргътӕ зайынц Дыгуры районы. Фермертӕ сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстоны ӕрдзон уавӕртӕ дыргъбӕлӕстӕн тынг хорз сты. Уымӕн ӕвдисӕн нӕ сюжеты хъайтар Езиаты Аслӕнбеджы куыст. Зӕрдиагӕй цы дыргъдоныл бакуыста, уымӕй дыууӕ-ӕртӕ мӕй фӕстӕ райсдзӕн тыллӕг. Ӕхсызгон ын у, хъӕууон хӕдзарады куыст чи кӕны, уыдонмӕ паддзахад стыр ӕргом кӕй здахы, ӕххуысхъуаг сӕ кӕй нӕ уадзы, уый. Цавӕр у Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады фидӕн? Ацы фарстайӕн дзуапп ссарыныл бацархайдта не сфӕлдыстадон къорд. Езиаты Аслӕнбег нын йӕ фӕллӕйттӕ зӕрдиагӕй ӕвдисы. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм ӕнтыстдзинӕдтӕ йӕ къухы ӕнцонтӕй нӕ бафтыдысты. Стыр ӕххуыс ын фӕци паддзахадон ӕххуыс. Кӕддӕр йӕ хӕдзарад уыд ӕрмӕстдӕр иу гектар, фондз азмӕ ссис 30 гектары. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ талатӕ цыппар азы размӕ ныссагъта, фӕлӕ дыргъдӕттын та нырма ныр райдыдтой. Дыргътӕ цавӕр уыдзысты, адджын ӕви нӕ, ставд ӕви лыстӕг, уый нырма бӕрӕг нӕу. Тыллӕг ӕрмӕстдӕр цалдӕр мӕйы фӕстӕ ӕрӕмбырд кӕндзӕн. Цас бӕркадджын уыдзӕн, ууыл дзурын нырма раджы у. Сӕ рагагъоммӕ нымадмӕ гӕсгӕ фыццаг аз 10 тоннӕйы фылдӕр нӕ уыдзӕн. Дыргъдӕтты фылдӕр хай растдӕр зӕгъгӕйӕ та 35 гектарыл ныссагъта фӕткъуы ӕмӕ кӕрдо бӕлӕстӕ. Фӕлӕ ма дзы уыдонӕй уӕлдай зайынц балтӕ, чъерами ӕмӕ алтъамитӕ. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ Езиаты Аслӕнбег ма фидӕнмӕ йӕ размӕ бирӕ фӕндтӕ ӕвӕры. Дарддӕр дӕр хъавӕм уыцы зӕххытӕ фӕфылдӕр кӕнын, дыргъталаты бӕлас аразынмӕ ӕмӕ нӕ къухы хъуамӕ бафтиа. Мӕнӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм ног разамынд, нӕ министрад, Вардзиев Казбек чи у, уый зӕрдӕтӕ бавӕрдта ӕмӕ йын нӕ зӕрдӕ дарӕм, йӕхӕдӕг дӕр зӕхкусӕг уыди, кусӕг у абон дӕр ӕмӕ нӕ зӕрдӕ йын зӕгъы, цӕмӕй йӕ уыцы хорздзинӕдтӕ йӕ къухы бафтиой ӕмӕ иумӕ архайдзыстӕм. Ацы куыст, ома дыргъты куыст кӕнын кӕд хъӕугӕ ӕмӕ пайдайаг у, уӕддӕр ахӕм хӕдзарад Дыгуры районы ӕрмӕстдӕр иу у. Уымӕ гӕсгӕ йӕм районы хицауад стыр ӕргом здахы. Паддзахади ӕрдигӕй дӕр ин ӕнхус цӕуй, субсидитӕ ин равардтонцӕ аразгӕ сӕ ку кодта, уӕд уой фӕсте дӕр сӕбӕл гъуд кӕнунбӕл дӕр фӕййесуй субсидитӕ, куд Уӕрӕсей уотӕ нӕхе республики бюджеттӕй дӕр. Ахӕм ӕххуыс сын пайда куыд нӕу, Фӕлӕ Аслӕнбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ фаг нӕу, цӕмӕй дыргъдӕттӕ фылдӕр пайда хӕссой, фылдӕр дыргътӕ дӕттой, сӕ фӕзуат стырдӕр кӕна, уый тыххӕй ӕппӕт уыцы мадзӕлттӕ чысыл сты. Уыимӕ фӕнысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ цӕгатирыстойнаг дыргътӕ ӕлхӕнджытӕ гыццыл не сты. Уымӕ гӕсгӕ бакусын хъӕуы ууыл, цӕмӕй фермерон хӕдзарадтӕ фӕлхасгӕнджыты зӕрдӕхудты ма цӕуой. Гӕззаты Зӕринӕ, Ӕлбегаты Генриеттӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны металлурги ӕмбӕлгӕ ӕмӕ ахадгӕ бынат кӕй ахсы, уымӕн ӕвдисӕн Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты студенттӕ ацы хъуыддаджы цы ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕвдисынц, уыдон. Студентты къорд «Сталь» архайдта ӕркаст «Металл Кап 2008-ы». Сӕ проект ӕнтыстджынӕй равдыстой. Сӕ ныфсыл ныфс бафтыд, фӕзынд сӕм ног хъуыдытӕ. Цавӕртӕ, уый тыххӕй та нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Къорды фондз адӕймаджы. Алчидӕр сӕ йӕхи куыст кӕны. Чи экономикон фарстатӕн дзуапп дӕтты, чи лабораторон иртӕстытӕм сӕрӕн у. Фӕсивӕд ӕмгуыст кӕнынц. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕнгом къорд кӕй сты, уый сын тынг баххуыс кодта сӕ куыст нывылӕй равдисынӕн ӕмӕ сӕ проекты сӕйраг нысан раргом кӕнын. Мадзалы сӕйраг хъуыды у, цы технологийыл бакуыстам, уый фылдӕр адӕмӕн равдисын, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕуа ӕмӕ дзы амалхъом адӕмӕн сӕ бон уа пайда кӕнын. Мах ууыл бакуыстам. Уыдис нӕм технологон стратеги. Фӕнды нӕ, цы ногдзинад ӕрхъуыды кодтам, уый фӕрцы республикӕйы экономикӕйы рӕзтыл бакусын. Ӕрыгӕттӕ цы проектыл бакуыстой, уый банымайӕн ис ногдзинадыл. Проектмӕ гӕсгӕ хауӕццӕгтӕй сарӕзтой ссадаг. Цӕмӕй арӕзт у, уый дӕр цымыдисаг у. Скодтой йӕ, хъӕндзинӕдтӕ кӕм ис, ахӕм фидар ӕмтадты уӕлдӕйттӕй ӕмӕ хауӕццӕгтӕй. Мах уыцы хауӕццӕгтӕ ӕмбырд кӕнӕм, фӕндзай минутмӕ сӕ бавӕрӕм реакторы. Уым та 950 градусы тӕвды цинчы газимӕ баиу вӕййы. Рауайы дзы ӕмтад, уый фӕстӕ сӕ цинкӕй фӕхицӕн кӕнӕм. Рауайы дзы бӕлвырд продукт, уымӕй та уый фӕстӕ рауайы ахӕм ссадаг. Ахӕм ссадаг продукци дзуапп дӕтты паддзахадон домӕнтӕн. Студенттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сын стыр ӕххуыс бакодтой сӕ кафедрӕйы профессортӕ. Ӕнӕ уыдоны ахадгӕ ӕххуысӕй сӕ фӕндтӕ сӕ къухы афтӕ ӕнцонтӕй нӕ бафтыдаиккой. Уымӕн ӕмӕ сын сӕ уӕздан хистӕртӕ канд зонд нӕ амонынц, фӕлӕ ма сын се нтыстдзинӕдтыл зӕрдиагӕй цин кӕнынц, сӕ сӕртӕ сӕ бӕрзӕндты хӕссынц. Нӕ металлургон факультет сыл тынг зӕрдӕ дардта. Ӕрыгӕттӕй иу дӕр ӕнӕзонгӕ нӕу. Институты фӕлгӕты семӕ сарӕзтам цалдӕр ӕвзарӕн чемпионаты. Сӕхи куыд ӕвдыстой, уымӕй рабӕрӕг сты сӕ зондахаст, сӕ уды тых. Ӕркасты фӕстӕ къорд «Сталь» проектыл цалдӕр хӕххон-металлургон компани сӕ цӕст ӕрӕвӕрдтой. Цымыдисаг сӕм фӕкаст. Ӕрыгӕтты уый ног тых ӕмӕ ныфс бауагъта. Фидӕнмӕ сӕм фӕзынд ног пълӕнттӕ. Фӕнды сӕ бацархайын ног чемпионаты, фӕлӕ ног проектимӕ бакусын нӕ республикӕйы туристон инфраструктурӕйы рӕзтыл. Зыхъуаты Жанна, Мысыкаты Сӕрмӕт, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Абон лагерь «Металлург»-ы кусын райдыдта ӕрыгон журналистты скъола «Медиа-кэмп», зӕгъгӕ. Йӕ архайджытӕ 35 адӕймаджы сты. Абон лагеры ӕрбынат кодтой. Мадзал арӕзт у нӕ республикӕйы мыхуыры ӕмӕ дзыллон коммуникациты комитеты хъӕппӕрисӕй. Журналистты скъола арӕзт у дыккаг хатт. Фӕсивӕдӕн сараздзысты практикон ахуыртӕ, аивадон ерыстӕ. Цӕгат Ирыстоны зындгонд журналисттӕ та сын сараздзысты дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Мадзалы сӕйраг нысан у журналистты ног фӕлтӕр схъомыл кӕнын, раргом сын кӕнын дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ. Архайджытӕн сӕ бон сӕхи уыдзӕн радиойы, телеуынынады ӕмӕ газеты куысты бафӕлварын. Я еду в спортивно-оздоровительный лагерь. Цӕуын спортивон дзӕбӕхгӕнӕн лагерь «Металлургмӕ». Уырдӕм цӕуӕм журналистты хуызы. Фӕнды мӕ журналисты куыст хуыздӕр базонын. Бацамондзысты нын, телеуынынадӕн ӕрмӕджытӕ куыд исын хъӕуы, газетмӕ ӕрмӕджытӕ куыд фыссын хъӕуы, уый. Уыдзӕн дзы тынг хъӕлдзӕг. Фарон ацы лагерь арӕзт уыд фыццаг хатт. Сывӕллӕтты ӕфтыдтам журналистты дӕсныйадыл. Цыдӕртӕ нын нӕ рауад, скодтам хатдзӕгтӕ ӕмӕ йӕ ацы аз ӕндӕр хуызы сарӕзтам. Фӕнды нӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕн сӕхи равдисынӕн фылдӕр гӕнӕнтӕ уа. Сӕхӕдӕг исдзысты ӕмӕ фысдзысты ӕрмӕджытӕ газетмӕ ӕмӕ телеуынынадмӕ. Сӕхи ргом кӕндзысты. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сывӕллӕттӕн радзырдтой фӕндӕгтыл ӕдасӕй цӕуыны домӕнтӕ. Ахӕм мадзал ӕрхъуыды кодтой сӕрдыгон лагерты чи улӕфы, уыдонӕн. Сарӕзтой йӕ сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны цур фӕзы. Сӕрмагонд акцийы архайдтой 205 адӕймагӕй. Инспектортӕ сабитӕн радзырдтой, фӕндагыл велосипедтыл куыд цӕуын хъӕуы, фӕндаггон нысаниуӕгтӕ куыд ахсджиаг сты ӕмӕ светофортӕм уӕлдай цӕст дарын кӕй хъӕуы, уый тыххӕй. Уыцы хъуыддаджы ма вазыгджын у изӕрыгон рухс чи кӕны, ахӕм уӕлӕдарӕс дарын. Сывӕллӕттӕ зӕрдиагӕй архайдтой хъӕзтыты ӕмӕ алыхуызон ерысты. Фӕндаггон змӕлды куыд архайын хъӕуы, уый тыххӕй фарстатӕн дзуапп лӕвӕрдтой. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм акцитӕ скъоладзаутӕн пайдайаг сты, уымӕн ӕмӕ хъазты хуызы алцыдӕр хуыздӕр базондзысты ӕмӕ бахъуыды кӕндзысты. Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕнадон кусджытӕ Алагиры социалон ӕххуысы центры бӕрны цы сывӕллӕттӕ ис, уыдонӕн сарӕзтой хӕрзаудӕн акци. Фӕндзай сабийӕ фылдӕры ахуыдтой циркмӕ. Сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд, уӕлдайдӕр та сырдтӕ, теуатӕ, урс тигртӕ ӕмӕ стыр кӕлмытӕ. Ӕрбацӕуджытӕн сӕ арӕхстдзинад равдыстой акробаттӕ дӕр. Сабиты ирхӕфстой быдзеутӕ. Сывӕллӕттӕн уӕлдай ӕхсызгон ӕмӕ цымыдисаг уыд артисттимӕ иумӕ цирчы номырты архайын. Ахӕм лӕвар сывӕллӕттӕн скодтой ӕхсӕнадон архайӕг Реуазты Сослан ӕмӕ фӕсивӕдон парламенты уӕнг Ханаты Таймураз. Йе ххуыс нӕ бавгъау кодта Паддзахадон Думӕйы депутат Таймазты Артур ӕмӕ Паддзахадон автоинспекцийы хицау Хуадонты Айвар. Ахӕм акци фыццаг хатт нӕ сарӕзтой. Йӕ сӕйраг нысан у царды ӕххуысхъуаг сывӕллӕттӕм цӕст дарын ӕмӕ сын ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ лӕвар кӕнын. АЦСП, зӕгъгӕ, лагеры ис ахӕм бынат, сывӕллӕттӕ кӕм вӕййынц, уый интернаты хуызӕн ӕмӕ сӕ скодтам циркмӕ, сӕ зӕрдӕмӕ Хуыцауы фӕндӕй хъуамӕ бацӕуа. Афтӕ сывӕллӕттӕм чи фӕкӕсы, уыдонӕн фыццаджыдӕр сӕ цӕрӕнбон бирӕ, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕ уыдон сты нӕ фидӕн ӕмӕ йой рох кӕнын никуы хъӕуы, цыфӕнды куы уа, уӕддӕр. Мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕзындысты калм, обезьянӕ ӕмӕ верблюдтӕ. Гыццыл сӕ фӕтарстӕн, Кӕмӕй та ахӕм тынг нӕ фӕтарстӕн, зыдтон ӕй, зӕгъын, фӕхӕцдзӕнис. Мӕ къухы мын сӕр бакодтой мӕ дам ӕй ныззил, дам ӕй. Мемӕ бонӕй нӕ уыди ныззилын, нӕ мын уади цыдӕр. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Фылдӕр хабӕрттӕ агурут нӕ сӕрмагонд сайты интернеты Ирыстон стъӕлф-ТВ-йы, стӕй социалон хызты Инстаграмы, Фейсбукы, Твиттеры ӕмӕ ВКонтакты. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв!